Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan. Bas paksa enda jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan PJJ-nta, tanggal 6 seh 12 Juli 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepenta man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Mbue bujur isehken kami man bandu Tuhan, sebab keleng atendu tetap maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda ate kami erlajar ngorati kerna katandu, kesandu si badia si nampati kami, gelah i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar Anakndu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta ibuat erpalasken Masmur 104 ayat 10 seh 15. Alu tema, Doni Dem Alu Pasu-Pasu Dibata dalam ranah misi GBKP. Kekelengen ni Tuhan, selaku kita ngawan perpulungen GBKP, maka semal kal kita ngelakoken retreat, PJJ lapangen, PA lapangen ku alam, apai ka adi paksana momen libur, weekend, minter siatur waktuta lawes ku alam. E maka adi enggo kenca seh bas tujun, maka siawali lebe alu erban kebaktin. E maka kenca enggo dung kebaktin, maka iterusi alu acara bebas. E maka litlah si man, lit si manggang, lit si erlangi-langi, lit si naik banana boat, naik donat, lit si karaokean janah siaran langsung, lit si nukur-nukur baju, lit ka si tayang-tayang seh terpedem. Nggara enda nuriken, maka i bas kita berkunjung ku alam, kita merasa nyaman, senang, fresh, senembas tangkelen e bene, paksa kita menikmati keindahan alam. Bahkan adi sigar-gari terdauhen pusuhta, i bas kita ngidah alam e, maka situhuna kita takjub, terpesona nandangi kuasa Dibata. Sebab selaku kita kalak si erkiniteken, si imani, maka alam enda Dibata si nepasa. E maka, uga kita kagum, takjub, terpesona nandangi kuasa Dibata i bas njadiken alam enda, bage ka pe pemasmur kagum, takjub, terpesona nandangi kuasa Dibata i bas njadiken alam enda. E maka kekagumen pemasmur nandangi kuasa Dibata i bas njadiken alam enda tercurah erpalasken Masmur 104 ayat 10 seh 15, si nuriken kerna pujin man si Mada Tinepa. E maka i bas ayat 10, kekagumen pemasmur iturikenna alu ngataken, "Isemburkenndu sumbul lau i bas baluren-baluren nari, i bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak." Arah ayat enda teridah Dibata nepa baluren-baluren, uruk-uruk ras lau. Baluren-baluren, uruk-uruk itepa Dibata tujunna guna jadi dalan malerna lau. Janah lau e tujunna, i bas ayat 11, guna mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal, kalde-kalde i kerangen gelah ola muas. Arah enda nuriken maka lau e itepa Dibata guna kerina makhluk hidup, e maka lau igelari sumber kehidupan. Jenari i bas ayat 12 ituriken pemasmur maka deher lau anak e nari iban perik-perik asarna. Jenari rende-rende ia i datas dahan-dahan. Bage pe i bas ayat 13, i datas langit nari iuseken Dibata udan ku deleng-deleng, seh maka doni enda dem alu pasu-pasu Dibata. Arah enda nuriken maka udan e Dibata si nepa. E maka ngidah situasi gundari paksana lego, taneh pe enggo kerah seh retak, e maka i bas kita enggo perlu udan, sipindolah ku Dibata selaku penciptata. Ola sipindo ku dibata-dibata si deban. Jadi amin pe gundari lenga reh wari udan, tetaplah kita sabar mindo perkuah ate Dibata, pasti di waktu yang tepat Tuhan pasti mereken wari udan man banta. Jenari i bas ayat 14, ituriken pemasmur maka Dibata nepa dukut-dukut guna rubia-rubia, janah erbage-bage sinuan-sinuan guna manusia. Maka i bas ayat 15 ituriken pemasmur, Dibata nepa anggur. Bagi bangsa Israel, anggur e kebutuhen pokok, banci siidah arah perjabun i Kana. Jenari Dibata pe nepa batang saitun. Jadi manfaat batang saitun e i ja pohonna, ingan perik-perik rasar dingen cinep, batangna guna alat-alat bangunan, minakna guna minyak goreng, kecantikan, dan pohon saitun banci bertahan hidup 2000 tahun. Jenari Dibata nepa pangan, e guna mereken gegeh man manusia ntah pe makhluk hidup. E maka arah Mazmur 104 ayat 10 seh 15 enda teridah kemahakuasaan dingen keagungen Dibata i bas njadiken doni enda ras kerina isina. Janah kerina si itepa Dibata e mehuli, ertujun, dingen bermanfaat. E maka pemasmur tuhu-tuhu kagum nandangi kuasa Dibata i bas nepa doni enda. Nah, kekelengen ni Tuhan, adi ernulih kita ku masa penciptaan, i ja i bas wari si pemena Dibata nepa terang, wari si peduaken Dibata nepa cakrawala, wari si peteluken Dibata nepa laut ras daraten, wari si peempatken Dibata nepa benda-benda penerang bagi bulan, bintang, matawari, i bas wari pelimaken Dibata nepa hewan binatang, i bas wari peenemken Dibata nepa manusia, i bas wari pepituken Dibata beristirahat. E maka i bas kerina si enggo itepa Dibata e, Dibata ngidah tuhu-tuhu mehuli. Jadi adi Dibata saja selaku pencipta ngidah si itepana e mehuli, maka patutlah kita manusia kagum, terpesona, takjub dingen menikmati tinepa Dibata e. E maka Kitab Ende-enden 260 nina, "O andiko jilena tinepa Dibata, subuk pertiwi enda ras isina kerina. Deleng si meratah kerangen, perik-perik rende kabangen, andiko jilena si banna, seh kal kap ulina." E maka adi alam saja luar biasa jilena itepa Dibata, apai ka manusia iperlengkapi Dibata alu akal budi ras erbage-bage talenta, si tujunna guna saling melengkapi, si keleng-kelengen ras si sampat-sampaten. E maka manusia igelari imago Dei, sentudu ras tempas Dibata, dingen ipercayaken ras ibereken Dibata tanggung jawab guna ngkuasai ras ngusahai doni enda. E maka manusia me tinepa Dibata si lebih istimewa asangken tinepa si deban. E maka tuhu-tuhu doni enda dem alu pasu-pasu Dibata. Maka arah Mazmur 104 ayat 10 seh 15 enda mpersingeti kita mulihi maka Dibata e me Sang Pencipta si luar biasa, i ja Dibata nepa si la lit jadi lit, janah alu ngataken sengkebabah ranan saja, "Jadilah." Maka kai si ikataken Dibata e kerinana jadi. E maka kerina si itepa Dibata e merupaken bukti kemahakuasaan ras keagungan Dibata. Jenari arah Mazmur 104 ayat 10 seh 15 enda mpersingeti kita, maka Lenga kita ngasup ndahiken tugas ras tanggung jawab si ibereken Dibata man banta i bas mpekena-kena doni enda. Contoh kecilna saja, megati sampahta pe la teramanken kita. I ja sitadingken bage-bage saja sampahta, ntah pe siambekken secara sembarangen. E maka sampai hati kita nadingken sampahta bas gereja. Janah bas pola pikirta ninta, me lit si kebersihen gereja. Langkai kari dahinna. Tanpa kita sadari, e biak sombong. E maka sombong dingen e, labo saja ketika kita nokohi temanta alu ngataken, "We miskin, we gembel," lang. Tapi i bas sitadingken sampahta, seh maka kalak si deban si ngutipsa, e pe termasuk biak sombong. Jenari secara luasna sinen doni enda enggo ceda. Jadi enggo kenca wari perudan la ngadi-ngadi, maka enggo terjadi banjir, longsor, si erbansa aktivitas kegeluhenta tertunda, terbengkalai. E maka ketika kita merusak alam enda, la sikelengi alam enda, kita sendiri nge si rugi. Jenari antara sesama kita pe, sesama manusia pe, megati sibully temanta, baik arah postur tubuhna. Contohna ninta, "We gendut," erkiteken ia mbur. "We semekot," erkiteken ia gendek. "We kribo," erkiteken bukna keriting. Bage pe megati sicikuraki, sipandangi temanta, rayo-ayo kita. E maka adi sinen situasi gundari pe, melala terjadi kasus pembunuhan, perselingkuhan, perampokan, lanai si ergan, enggo erbana-bana, enggo egois. E maka mulihilah arah Mazmur 104 ayat 10 sampai 15 enda, kita ipersingeti maka kita enda imago Dei, tinepa si paling spesial itepa Dibata, dingen ipercayaken Dibata guna mpekena-kena doni enda. E maka harusna sikapta ngataken bujur man Dibata, mehamat man Dibata, dingen silakokenlah bagi si ipedahken Dibata e man banta, e me empekena-kena doni enda. E maka kekelengen ni Tuhan, uga pemazmur i bas ngejapken kuasa Dibata e luar biasa, seh maka ipujina Dibata dingen ermomo ia kerna kiniulin Dibata, maka bage ka me kita. I bas kiniulin Dibata si enggo sigejapken, marilah sisaksiken Dibata e i bas kegeluhenta, arah perbahanenta, pengerananta, ras penembahenta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami, enggo ieteh kami kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Doni enda itepaNdu tuhu-tuhu dem alu pasu-pasuNdu, Tuhan. Ipersingeti kami mulihi Kam me luar biasa Kam jadiken doni enda, terlebih kami manusia. Maka pengasup kami, Tuhan, gelah ngasup kami engkelengi tinepaNdu e. Bujur kerna kataNdu si enggo ialoken kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PJJ, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.